Okay, thanks a lot. Yeah, does she talk? I'd say when she talks in Béal and Chin, right? Leave her in Béal and Chin. Okay. Right, leave. She var fad amach and then taking she in the run organ gamesh of a kind fair, well? Or so just okay, Harda, Tommy Drake and Darla, Cahuarman Shin Fuin Wheel. Now, Tá slua mailteach mór sa Halla inis don céad cuid eile den rud seo. Now, tigamid go bhfuil daoine ag imeacht a bhaile ag an cúpla nómad. So, nóir a dhéanann na moltóirí fógraíochta na torthaí den bhadan just Aberling mátá se bhí gemacht an jómid an bronna a dhéanamh láthreach bán bhuiil an sin an Comórtais, okay? So tasírum gomach roint den bronna déanta ag an deire fad, ach tigamid go bhfuil tros anna ada déanta ag grain scoilene agus go tasíú a chomá imacht go luas. So seo mar atámid fé láthair agus tigamid go bhfuil daoine féhrú ama. So inis iarime na moltóirí fad tacht an stáidse, Joseph Mike and dinner Hogan and Shin agus tigamid gwil nuacht a gwibh doing. Actually, hey, no, Tá sé go bar.
Okay, fada scoil na mics ag obair now, ní higam cé a bheith ag labhairt son éon ceantas na categóir seo, but tosnóid leis an áirclann mór an seo maidin, agus tosnóid leis an slú amhránaíochta. So fair play, dus na moltóirí seo ar fad, do níomh do fáraigh Jack, do Eve do Adele, do Cian agus do Límóg. So fair play díomh ar fad a bheith an soling. So tosnóid leis an slú amhránaíocht an táid a lorug an dara áit ar dús. So tá Límóg chun tosnú an sin. Diolch guys, fair play chuí belag. Chuir se glondar crí ormsa, breanúir chulúgan na hiochta níos ar stáite agus blas ceolach amachchan agus just an caide an dochreite agus mu de cuioine gúil se chóthóg sin frisin. Just dochreite ar fad, so fair play chuí. Maidil le ranóg na slú amhránaíochta anobair dintanse ag chuile act. Dara muid fés mór frisin an na réaltaí Rai agus haine sé sin go mórlam camará bhí difriocht allmhór idir na iireachtaí na réaltaí agus an sin iireachtaí an léinneamh. Fuinneamh beocht na glúiseachtaí dochreite. So sa darna háitin sin tá na spéid bhanáibh as Pobalscoil chur Craobh mar sib. Agus an sin sa géadáit tá Comórtais as Gael-Choláiste Chill Dara. Mar sib. Okay, chord leanimid oring inis go dtí Comórtais iver a dó. An seo an Comórtais reince crothaíoch do grúpaí Sóisear. Agus cé chun labhairt tá níomh de bórca chun labhairt féin reince crothaíoch Sóisear agus Sinsear. So dís maríomh go léir agus mar a dúirt líam an sin ba an ármhór dúine bheith an seo Tráthnóna. Díreach le léirmhesbeag a thuairt ar an ranóg dus na Sóisear, bhí an éagsúlacht idir an dá grúpa ó thaobh stíl de. Chnig mar glúiseachtaí tóiste, scillan a rince den sco, a chuir deire is socha go bheith an crothaíocht thug an lá do stúra ó Pobalscoil Tulchann. Mar sin an céad áit go leisce bhí agam an daráit. So sa daráit mar sin agus fairplay dóibh siúd chumá Kelly ní rion ar Cílí ní rion go leiscéil agus nóir na ceann ó Réaltaí Mhuire AG. Mar sé bhilí. So, Ileanach daran go dtí rince crothaíoch sna Sinsear agus a rís bhí glúiseachtaí maithe bhí scillan i rince anmha agus is léir go bhfuin an dá grúpa antainemh as an léirú a rinne siad. Bhí meascrán agin an dá grúpa agus a rís mollamid go háir sibh ach de bheagán ar deire níorach mór an marcanna atrú a chorbe sa darna háit bhí foiinemh ó Gael-Choláiste Chill Dara agus sa chéadáit le chéile ó Pobalscoil Cloig. An a bhahan sin gur mágad níomh agus leanimid oring inis go dtí an dá Comórtais amhránaíochta ribh lón a bhí going sa. Tá snóid leis an amhránaíocht éonar Sóisear agus tá Adele ní choirín chun labhairtling fé seo. A géadá síos cóthardachas le cholamhaine a bhí thosainse nó híostaire tá bolabos allmhór tiltte agaí ar fad. Má sib, níl sé éasca a bheith an ardan ach go háiríos na ceanál Comórtais sin grammuide a dtí na moltúireacht orú híostaire go mbíonn tú thosain sin leathain agus cholamhaine a breanúirt bhí caid an dochreite ard in san áraníocht éonar is na Sóisear. Bhí se an dechar cinenne íonna idir glórtha agus airlisí mar bhí se chogáir dá chéile. Ar deire is léirú siimsíochta, so aonanna béisip sé rá sin céimh bliana eile chudmhór agaí. Dúna í cínta go bhfuil se bebain soltas an rud atá arsú nó ag ligint orí go bhfuil se bebain soltas.
agus deire mar sin sa dar na háit Richard ó Bachan as Gael-Choláiste nuad. Agus Carann se freisin nuair atá na hórán nua-chuma agus bhí coppla órán nua-chuma den céad scá ins na Comórtais seo, mar sin sa géad áit a Scoil Cumsíoch Ciarán an Carrua Córa de Bladhaire. Go húntaach so leanamid org an is leis an áráíocht éilir sa síl paprach rap le féintionlacan Sinsear agus tá páraigh Jack an leirling fisin. So Ránach seo díadach le rá rud céanna dúirte déile sin just fair play riomh tan bhín ard chaidan go cheol inniu so just chunig í súsa agus fair play riomh agus bainnig go tainna bheits nó ligarí go se baint tainna bheits inniu. So yeah, it is sa Ránach seo yeah, so mar dúirt me bhín cóil Harcían agus sa Dara háit as Conamara colm Sóige as Coilis Comórtais Ciarán i Garrua. Agus sa géad áit Ránach seo ná ó ferry as Pobalscoil Ghaotharaidh. Fair play riomh. Úntaach má agus fanamid in Halla Tom Corbett in ish don céad rá hortha eile. So an ceol orlaise éanaar sa stíl paprach snog ceol Sóisear Cian tá tus chun leabhart feisio bhfuil? Tom. Cacalor, well, arís ein tíam leidel agus le páirc an sin bhí sé intach dachar bhí an caid an cóáid sin tá sé níos dachar fós sa seomar bheog sin agus tú ag ceol agus an tror going ag stána ort so mo leis céil ach go gordachas le Gach aine rinne sibh an job bhí sé an dachar ar an cinenne dhéanamh sa ceann se arís ach ar deire cumar beidir le burt bhí níos compordíú chur bhí an cur láthair beáí níos iarda cé raibh Gach aine ar aus ar fad so sa Dara áit tá set ó Scanlán a Scléiste a Pobalscoil. Agus gibhre a hain sa céad áit Joe ó Gael-Choláiste Chill Chill Dara. Agus an sin na Sinsear sa Comórtais céanna an rud faoin Comórtais seo na bíonaring orlaisí agus stílaní omlan éagsúla a chur an páird lena chéile. Nílan seo ach ardúram inneo is ceoltaríd an sco cholaghine agaí a bhí ag seint in sa Comórtais seo. Ach i ríist eile is na daoine ar deire wahammuid agus bhamuid sult as an tarbh agus an tainmh a bhí na daoine seo ag baint as a bheith thusan sin ar an ardan mar sin. Sa dar na háit an guitar as Coláiste Coislife Tom O'Neill. Mahu. Agus sa géad áit Adam O'Dryan as Coláiste Pobalscoil. Fair play raibh. Okay, cháirde agus níla gá Comórtais eile fága a going a bhí ar siúla going ar madan. So táid i tacht tar naisian sá go dtí an phríomhála don áráníocht éanaar Sóisear le tionlacan ó uamríam tacha. Liam, bhfuil tus go leabhart? Sin mis sé cínte, so leid go Hallan an seo guys dochreite tá sib chothóg sin agus an méid sin talan agaí. Níor freight muid. Ní héascan ruda mar der chuilegan in seo hain. Ní héascan ruda hiocht níos ar stáitin seo agus órán na chur niúil hún ar fad. Ach sa dar na háit Evelyn ní bhhartín as Gael-Choláiste Mhuire AG Corca. Dochreite leog i Evelyn seo rapáil réaltaí ach sa géad áitin sin ná Robin ní iomsa as Gael-Choláiste Chill Dara. Gur míle mágad agus Eve tá tusa chun leabhartling féin Comórtais Dernach a bhí a going an sá sin an áráníocht éanaar Sinsear le tionlacan ó uamríam tacha. Yeah, so mar dúirt na móltóirí lig tan chaidan just có-ard sin bhí sé rilí Jack ar Eachréidh agus níl sé éasca Fuadar ar an stáite seo agus an chaidan sin a chur amach so má sibh bhí sé anna congraí an bouta seo ach dearan déile sa Dara heit ó Pobalscoil Clochanéile Michael J. McFadden. Agus sa chéadéit ó Gael-Choláiste Chill Dara
níomh ní bhfuilhana. Gurf maha gwif voltori Iosif dul hernash gadi vor chud siachon beidir mach siachon go brescia a tasalov den Dara la. Now just write me three chin and dom already gwil scoilin a dul awala beidir go jukachid constagia. So chukka me hernash reached gadi in slew hour on each Dara art na spare of an oiv. Will over and brunny and of an ish. Okay, so just ma Iamid Bert on a spare of an oiv le taxus. Agus irme a Raymond O'Kieran on Free Vaimanach ag a gailing tachtar in stáid den brunna seo chomá más féidir. Yeah. Okay, so just ma Iamid go or no Bert on a D o Gehundach, ma hagan sif soas and sa. Folks, fair play, Leaf. Gehundach, ma here tar soas, tar sif awn ish. Anna va, shin. Right, and the fehas group, ref. Shin fehem we. Right, now just ma here, sif awn ish all the Raymond's, Cloig is up. Yeah, no, tak the old wins on out, yes. It's on that and all. Now, one chance to this shot. No, reach your fat. Here's Okay, agus an sin na bútóir bhí ann Acamán. Will Acamán ag fannacht an Tráthnóna? Okay, so just mo aimí cúpla on a dí ón irin sin gomá nó ón grúpa sin agus denimid an brunna inis. Gur maithagah? Okay, so ma hagan sif suas and sa. Gehundach seo Acamán ó Gael-Choláiste Chill Dara. So an céad. That's all right, okay. Just come out of the law of it. Úntaach fa, búla bus mór an sin, da Acamán ó Gael-Choláiste Chill Dara. Okay, lena bhí doring go dtí an ranca crothaíochs na grúpaí Sóisear, agus sa Dara ád cílaní rian agus nóir na ceoin ó Gael-Choláiste Mhuire AG, má hagan siad suas. Sin cílaní rian agus nóir na ceoin.
Okay, agus in isise cardda an reinca crothíoch an na bútóirí sa reinca crothíoch Sóisear stúrtha ó Pobalscoil Cloig. So má hagan stúra suas, má tá si dawn. Bhfuil siad a methe cúhalach, nó bhfuil siad in éás. Tá, bertacha. Ghaothach. Okay, cardda leanúid áring an iscrí an reinca crothíocht a grúpa Sinsear agus sa dara ád fuinneamh ó Gael-Choláiste Chill Dara. Oh yeah, Mission Canada. Okay, agus an isise cardda na bútóirí ar an Comórtais reinca crothíoch Sinsear lichéile ó Pobalscoil Corcaigh. Búla bos mór dóibh, bhfuil siad an sahan áthégant. Tá. Yeah, very down again, couple of seconds. Oh, right. Scarf me, yeah.
Tommy didn't say anyway, fell over. Tommy did the shock and jump. So. Okay, fair play and sin da Pobalscoil Corcahuine and ish. An Amhránaíochta éonar sa stíl pop rack rap le Tionlacan ó Umrim Taka, sa Dara át Eileaní 14 ó Gael-Choláiste Mhuire AG. So Yoshi Bowen agus Yoshi an trophy sa Dara át, yeah. Okay, Anna va. Bula was more the Eileen. Okay, agus an ish sa céadár, Rabban ní Yimshig ó Gael-Choláiste Chill Dara. Bula was mór an sin the Rabban. Okay, Chorda agus Lanamid Raigadish Gadi and Cade Comórtais an Amhránaíochta éonar le Tionlacan ó Umrim Taka Sinsear agus Dara át Mícheál J. McFadine ó Pobalscoil Cloig. Ghaoth. Bula was mór sin da Mícheál J. McFadine agus an bútóir an Comórtais seo níomh ní bhfuilmhána ó Gael-Choláiste Chill Dara. Okay, Chorda Bula was mór an sin. Now, an Amhránaíochta éonar sa stíl pop rack rap le féintionlacan Sóisear ó Halla Tom Corbett, sa Dara át restored ó Beachán ó Gael-Choláiste Bhánuad. Bula was mór the restored.
Úntach, bula was mór an sin dá Richard, agus bútóir an Comórtais seo, Córa de Bladhaire ó Scoil cuimsithe Ciarán an Ceathrú Rua. Okay, a cháda leanamid oring an ish. Gydí an céad Comórtais eile an Amhránaíocht éonar le féintionlacan Sinsear, sa dara áit colim seoige ó Scoil cuimsithe Ciarán an Ceathrú Rua. Sin gohúntaach búlabás mór rístin sin do colm, agus bútóir an Comórtais seo an Amhránaíocht éonar Sinsear le féintionlacan ón ó Farraigh ó Pobalscoil Ghaotharaidh. Seo an céad áit, yeah. Búlabás mór an sin a ríis do óin agus ceol uirlise éonar sa stíl paprach snag ceol Sóisear sa dara áit set ó Scanlán ó Coláiste Pobal Osraí. Búlabás mór an sin de set, agus bútóir an Comórtais Joe ó Galachóir ó Gael-Choláiste Chill Dara. Búlabás mór an sin do Joe. Agus an Comórtais dernach, agus bheith míid réigean sin das na bannaí ceol, so aingetás na bannaí ceol sóisireacha agus an lachbhfuil buinteáil leis an brunna seo be cearcamh medí sréig don céad Comórtais eile. Dara áit sa Comórtais ceol uirlise Sinsear Tom O'Neill ó Coláiste Chill.
Okay, Chorda, agus an duine durnach an bútóir don Comórtais ceol Uirlis Éonar, Sinsear Adam ó Daingean ó Coláiste Pobal ó Three. Rúntaach má búla bhas mór an sin dá Adam. So Chorda, sin deir leis an mronna an is a bhain le chórsaí na madna, so tá míid réig an is le Dobhair leis an na Comórtais Tráthnóna. So, be mi de tosnú, beg faratí difriúil an so a gwyf, tá Tráthnóna, tá sibh brein de bheith géisteach lomsa. Tá bara ó socrú an so, chun a bheith mar faratí a gwyf, don dara chuid dos na Comórtais seo, so be mi de tosnú I gceann ránómad leis an Grúpa Amhránaíochta Chill Dara le féintionlacan Sóisear. So búla bhas mór da gachaine bhí páirteach ar madan, agus muid réig an is a ríist don Comórtais Tráthnóna. So just fága me in mála ar in láva bara sibh. Hello, Chorda. Conas atá sibh. Oh, bhí sinú fásta. Conas atá sibh. Goma, an wa. So hom chun ceistechar, cé atá an sa ó Cúig Mún. An wa, má sibh, is as Cúig Mún domsa, so it's malam sibh se. Cé atá an sa ó Cúig Ola. Oh, bhí cúpla bús an sin, oh my yeah. Cé atá an seo ó Cúig Láin. Okay. Cé atá an seo ó Cúig Connacht. Oh, bhí sin anna himúil, má sibh. Agus cé atá an seo ó Éireann. Má sibh, anna nías. So, cad is anam dom sa ríis? Barry. Cad is anam dom? Barry. Cad is anam dom? Dúirt duna rud ag an aisteach an sin, but yeah, Barry is Adam domsa. Tá súlagam gúil sibh gléir má, tá siú tréis gachhar a cloisian an sin, ach sulla dos sí amíd, tá mis gon dul trí cúpla rud. So ar an géad dul sias, tá míd bio ar canal YouTube Gaelin agus ar lehanach Facebook Mulscale. So Gach duna rá hello leis na camraí. Aber hello mom, hi mom. So tá mhuam ag brathnú ar seo. So aber hello Helen. Hi Helen, tá súlagam gúil tú go mám, Tom, okay. Ach be mini dul tríd gá Comórtais a nubh. So be mini dul tríd an Grúpa Amhránaíochta stíl pop, rock, rap le féintionlacan Sóisear an sin Sinsear. Now, is rud Amhránaíochta mar dúirt na multóirí an sin, is rud Amhránaíochta táachtamach ar an státe agus éon rud dhéanamh. Mar sin éon grúpa thar an státe is mór an rud a thubaint amachcha a caiig sibh se takeíocht den céad sca a thuirtómh. Ceart glór? Gurú maithagóibh. So nar hagann siad amach chaith siú bécaigh os ar bhór slí is fearrs gur féadlibh. Ach beg cúpla dúis ag dul amach níag seo. So beg dúis don céad áit agus beg dúis don dara áit sa gá categóir. Ach an nuas ar sin beg na multóirí ag fógart comá, gradam Scléip, don vír nu an taspántas is fearr de thuram na multóirí ag Craobh Scléip feithe trí, agus an sin gradam nós don árán nua chumtha is fearr ag Craobh Scléip. So beg siad son ag fógart na bútóirí don na gá gradam sin ag a dara chumá. Ach ag an tús ribh sin bhúil sibh lo níos lua ach tá mé chuníad a chur an aithne díomhríis or guigar multóirí, siad sin Adelní Currian, Póra Jack ó Flaharta, Cian Mac Córthaig, Níomh de Borca agus Eve Bell. So tuairgí búlabos olwar dóibh. Anna So chuirda thoí chun dulisteach láthraach bán go dtí an categóir Grúpa Amhránaíochta sa stíl pop, rock, rap le féintionlacan Sóisear, an céad grúpa a bheith againn ag conna an árán Cloig, seo díobh Coláiste nó Tulchann. Búlabos olmhór.
Bhfuil Colin ar Bertlar Canna. Piano vocals. Colin ar Bertlar with you Canna. Ar Bertlar. Keys with you Canna. Má sibh a chalíní, bhí sin Cloig le Coláiste Tulchann, a bhéidir mís bualadh amháin eile alt. Úntach ar fad. So chuir a thomí chun bugad aigrí an céad banna ceol eile, sean banna ceol Gach Réaltaí ag teacht ó Chiaí an Daingean, seo díobh Coláiste Ida ag chana Stitches le Sean Mendes. Tuair bualadh ulmhar dómh.
Steve, is sinna Scoil Coláiste an Daingean. Tá an tór an seo cuairithe gin féin. Sóisear Gramana le Sean Mendes. An bhéad mís búla basáin eile áilta Cloiste ide lever dul. Má sibh a chuirda. So inis thomadí dul ó Círí, grí an taobh eile don tír, thuas go Ghaotharaidh, thuas the Núnagáil, Gaeltach tír conal. Is é seo an grúpa Bladhaire ó Pobalscoil Ghaotharaidh, agus beag siad sanna chana go Joe na Nior. So tuairgí búla bas olmhór dóibh.
Tá an gábhail seo bocht, Richard. Jen Strummer and guitar over the Strummer and guitar over the Strum the guitar, please. Could you strum the acoustic guitar, please? Yeah, Neil shag over and pick up. Neil over, pick up over. Karen and Nyman there, lower down running. The 184. No, Neil will pick up over. Yeah. Testing. What's she on? No, mic van je accordeon on. Te. Virginian Shaw o Pobalscoil Gidor, Shaw Matthew piano, Poedic flit, Evin ceol, Kellyan boxa, Cudier guitar, agus be meisi ceol. Le chéile Virginia Bladhaire, agus tá muidir ceol go John an Yor. Tás lugam go maini si bh sult. Gur maigad? Moon and Sóisear Scoil Inis dú Fuadar ó Bladhaire Léigh Mhuire Scléip dosci
John and your Grandma. An bhéad mís búla bus amhána alt le haig Pobalscoil Ghaoth. Bhíadar úntach más sibh a chorda. Anis, thomlí dul go cúnta na Gaillimhe, go dtí Cloig an Eachréidh I Baile Átha, seo díobh Saoirse I chana Counting Stars. Tuairgí búla bus wordómh. The Ghaoth is muidna an banna ceol Saoirse ó Cláisnachard Baile Anraí, agus inniu ba muid ag Shine Scotty le One Republic, banna gísal tascar magad.
sa bheith ag seach go trúfií muid an domhan. Má sibh a cóirda an bhéit mí spúla bus amháin eile áilt le haidh Cloig nach ré. Má sibh a cóirda bhí sin úntaach. So há gá grúpa fágach sa categóir seo cóirda. So an céad grúpa eile an Baile Fuadar a bheith goin I canan árán Valerie le Amy Winehouse seo díobh scoilmhuire ó Béal Átha Ghaotharaidh. Tuair búla bus alúir dómh. Búil an goháin leabhardal. Búil an goháin. Búil an goháin leabhardal. An goháin. Búil an goháin. Tá sé an ísio? Go bhfuil.
Díagais sin na Fuadar, agus agus seo Bladhaire. In my count in a picture. Oh, tell me ranting, tough to walk and tear my her. Off the sprawl on the grew off the Haiti of it. Tara Lake, no biggie ain't like a deep. Tara Lake, let whole Valerie. To sail so soon, to teach you to treat me soon, let the door new built to grin the task to sail, I guess spirit tiger on fire and right towing the day. Built to in my high air on spree, not to Craobh in my halfway, on built to go far. And rip to on fin on earth side to on call, on built to Sóisear. Tell me ranting, tough to walk and tear my curb. Off the sprawl on the grew off the Haiti of a nurse. Tara Lake, no biggie ain't a fly a deep. Tara Lake, let whole Valerie. Sweeney, a man, a ruddy, ton, ain't nothing my count, ain't a picture. August, hey, do, tree, carol, tell me, ranting, tough to walk, and tear off the problem, grew off the Haiti of the Tara Lake, no biggie, ain't a fly a deep. Tara Lake, let whole Valerie. Anwa Vishin Fuadar o Scoil Mhuire Béal an Ghaotharaidh. Bula Basuan Ella! Ma Shiva Corda. So Corda Tommy Talca Gri an Grúpa Amhránaíochta sa categóir seo, Homarig Buga Raigri Gael-Choláiste Chill Dara, seo an Grúpa hOileánaigh I Canna Gahna Giala. Turgi Bula Bus Ulwar Dove.
Díomh is mu na hOileánaigh agus beag mu a conna gothanna geala le Abba buna í tanna bhas. Gothanna geala solas os maciansa Sóisear magní Sméag bór an tíl Landa crackus landa spring Don't connect to him, I got her Scléip. And up they got in a gala, solas os maciansa, Sóisear magní. Sméag bór an tíl, Landa crackus landa sprú. And up they got in a gala, solas os maciansa, Lord to roam in mask on Mhuire. Don't connect to him, I got her Scléip. And up they got in a gala, solas os maciansa, Sóisear magní. Sméag bór an tíl, Landa crackus landa sprú. And up they got in a gala, solas os maciansa, Lord to roam in mask on Mhuire. Speg me ray, ag fan of throat. Nura hagen to don lura, beg me son a land of Ghaoth is Nura home into Malone.
land esprit. Yn big gael a gael a sol and sos mercanta. Lord ra ema ag ni ve me fwy grwn. Mar ve to Rome in mas conslua. Gur míle maith agam. Túair bula bus amháin eile go dtí Gael-Choláiste Chill Dara. Má sibh a chuirda. Agus an bhétamís comá bula bus a áil le haid gach duna bhí sa categóir sin nach Craobh úntach. So chuirda, tá muí bugarráid go dtí Sinsear níos agus just beag na daine an saoir an stáit ag fáil an stáit a réig. So rach méid tríd gachar a rís agus faoi dúis eile a bheith á ógart gin comá. So mar dúirt mé, beag gá grúpa i buachan na cín seo. So beag Céad agus Dara áit, de Grúpa Amhránaíochta Sinsear agus Sóisear agus beag an cinenne dachar le déanamh ag na moltóirí an sa. A nuas sin, tá gradam Scléip, Dun vír nuanta spántas is fear de thuran na moltóirí Craobh Scléip feithe trí. An son be gradam nós don árán nua chumtha is fear ag Craobh Scléip. Duna chuoine sin, há dúise ar bhuair ar fáil chomá. So há gaelin ag obair le cinea chun rud éigean a dhéanamh agus rud éigean a chuirt na buatóirí sin. Ar nuas sin, beag an buatóir don gradam Sinsearach an sa, ag fáilt an dús seo chomá. So na trúir de na grúpaí sin, beag an deiscá tafod fuma agus ráir profisiúnta a dhéanamh in éanach le cinea a bheith mar chuid de teicphéile a bheith cinea ag agrú. Freisin, há fáilte rih aon duna a hátaréis Portaglacha nó bheith Craobh Scléip chuiristeach ar taspántas a dhéanamh ag teicphéile chomá. Dír chaid sibh teagháil a dhéanamh le móréid an sola gaelin, dhear an ghfuil le múntóirí léirtaréis bheith teagháil le móréid úntach. So déan teagháil lóson, má há sim a gutsa a bheith pórtach i teicphéile agus taspántas bio eile a dhéanamh. So measam go bhfuil an grúpa seo réig, má há aon duine eile ag ghlacha pórtas sa Grúpa Amhránaíochta sa stíl pop, rap le féintionlacan Sinsear is féile le dul chúl státe anis. So an céad grúpa a bheith a gcuine ar an státe ó Pobalscoil Cloig Halla há na Mhuire óga chana níl rudar bé eile. Bula bus salmhór.
Giari Baile Clia! And worship Gamoy. And when an image of Kial New Thief na Sneer Brother Béal la Metallica ach dus Shaw Ella Vase Kyle guitar letra Car the drummy Aiden a beer Claire Eva Nigel Eva MJ the cushion of Kial New Misha Hannah is Virginia Mhuire. Much karma fleisken gani Hangresha is the emoji
Gurla Mila Maiga. Wow, Turgi Bula Bossa 1, Ella, go Pobalscoil, Tulchann, Halla! Ma sibh a corda. Bhí sin úntaach, bhí sin mhaol óga bhí an sin le níl rud be Ella. Okay, a corda, so how many bugaraig and niscadi an Dara grúpa sa categóir seo. Hon grúpa seo ag teacht ó Scoil chum seo chiaráin an gahrú rua, Curgi fáilte mhuire na seodíní ag canna ag imach linn. Bula Bossa mhuire. No, yeah. Sí, yo me quedé hablando sheer también. Corda just solo hasíonn siad an bhfuil na Donny's timpeall
na Donnies an céad grúp eile tá sin sam má sibh ná dul coolstáte bheith sin úntaach. So chuirda an bhfuil mí ná bula bus allmhuir a thuair go dtí na seodaoine ó Scoil cuimseo Ciarán. Scléip, is muid in na seodaoine agus tá mu a séú blion is cholam sé chéaran ar a garúa. Dúsa mu a fuam as an óran I lived ó Warren Public agus chuir ar wach le hain leis. Ar a piano Sóisear abnetar mis sí for cón agus tá Rachel na hasú le hain. Bhí lu go casa go. Is fi ar cuiimní is fear Scoil agus an card staidir é, sa súling go mána sib tainge bheas. Freisin bháilin buoch sa lách leis ar máiste seóna agus an máiste Maria as ochta cúnathir se réine fan na sé bliana seo. Gramágaí. Hiú maisteach lom hain ag tosú sílnú ag súla sprí Comórtais an garún rua gan na sam lom hain céad a bhach rúm nis is mé ag fágáil blum sír le cin idir na báí seo gan éonaigh níor mud a luag le chéile mar an bháin ag taú le na chéile idir féad is mó Comórtais idir atmin an géigló ag imach ag imach ag fágáil an náte a bhí go marún san isigh tuairteáid a síl amachrún mis sé is mó fáilte ar híbló is mór tapaí deidir an sé bliana seo mór de críom nuair ó chreid go bhí ag sa Scoil ag fánach le ná chéile dáhain amach an seo é muid an anúrám sé dintain ag imach ag imach ag fágáil an náte a bhí go marún san isigh tuairteáid a síl amachrún mis sé is mó fáilte ar híbló mis sé is mó fáilte ar híbló mis sé is mó fáilte ar híbló ag imach ag imach ag fágáil an náte a bhí go marún san isigh tuairteáid a síl amachrún mis sé is mó fáilte ar híbló mis sé is mó fáilte ar híbló. Gramágaí. Comórtais libh a cheodaoine bhí sin go hálann tuirgí bula bus amháin eile dóibh. Comórtais libh. Má sibh. Ok, a chuirda, thoid bugaráid go dtí Coláiste pobal as rianis thug mé begánaín ó tá fan club ma a có is cuilam sin. Is iad san na Donnies a bhí mé cain faoi an sin.
So beg siad san ar an stáitsin is agus an árán a bheith á chana chun nó Rosaleen tuairgí búlabas olmhór go dtí na Donnies. One, two. It's kind of just already. Dear you've Gael-Choláiste Scléip Craobh Ghaoth is a fair tree. Tá Mhuire na Donnies ó Coláiste Pobalscoil. Tá seo Niall ar an guitar. Tá seo Ethan ar an bass. Adam ar na keys. Agus Owen ar na drums. Tá mi sé Johnny California. Tá seo Rosalie. Fui
Gach you then Bula Bushling. Tuairgí bula bosaháin eile go na Donnies! Má sibh a chuir a bhí sin na Donnies ó Coláiste Pobal as rí. So chuir a thomid bogaráid ganis go dtí Coláiste na Carraige. Seo in grúpa na rógarí agus is rógarí ceart iad. Beidh siad sanna chuna mach a tó. So tuairgí bula bos ulmhór go dtí na rógarí! Díomhalaigh Tumaginne ó Coláiste na Carraige dúnaál agus seo Olivia, Clína, Clark, Colm, Shane
Connor agus tá Damien Hallinson an drumé agus tá Jenny Norogre. There's no hemsida on the film. Dear, and she gonna hard to start. Here's me, he might can chant on it. Here's me, he think I want it. Leis an Saoirse bring nach daoine ábhar í Is nuair a bhíonn na bilí le héic Bhíonn gabhar bánas ceann Here's me, ní mac million í mé Here's me, bhí daoine ábhar mé Lovely Kayla. Just a cave and a weather. Your turn is more. Here's me, be my manager. Here's me, even I want me. Here's me, even I want me. Here's me. Tuairgí búlabás amháin eile go dtí na rógarí! Má sibh a chuirda. Bhí sin na rógarí ó Cloig na Carga ag chuna machantó.
So chuirda how many buggerai gadi on Dara Grúpa Amhránaíochta. On Dara Grúpa Amhránaíochta. So Gael Grúpa Fáca. On Céad Grúpa Ella Hoshidi Tachtal Gaeltachtal in Racharn. Seo eat soup o Coláiste Pobal Racharn I Cana Mhuire. Tuirgi Pobalscoil war Dobhair. Must what that who's all on katana. Use the katana there if he wants to. Use the katana if he wants to use that katana, let him use it. His own now.
Turgi Bulabaswan Elegadi Soup. Mashiv Acorda. Okay, Acorda, Homi Chagha Kundera Garamahagad. Oh, Sóisear on Grúpa Amhránaíochta Donov, August de Craobh, Scléip, Gaelin. Agus an grúpa a bheith a gcuin don grúpa Amhránaíochta choisií tacht ó Coláiste Chill. Seo díobh Hex, Turgi Bulabasal Wardóibh. Scléip! Smooth on hex, agus I mean, to read a Bladhaire to Átha, so Caimí dul amach go láidir, Caimí. So Keith Brace go an iron show, so Connie Lynn. Hey, do, drink Gach! Nila me Muhammad on a Verica. Lord and Ashin free and manua. Eachréidh sin glóda hysteria. Sigigid an Anthony ora. Falta quick on chan, it's new fashion. Tráthnóna cohi out nashun. Nerds all got Halla sword car. So tell the fish, bring low down Mhuire. Nila win the Dini Giri Carrock. Patient galore gun argo. Vader's mission, America. Kneeling quidetta rain provincial. No Gach ain't a Daingean Shielker. It's like a Mhuire Stockland Arkansas. Falls like wing on chan, it's new fashion. Tráthnóna cohi agnashun. Nerds all Gach Halla sword car. So tell the fish, bring low to Mhuire. Nail 'em win the Dini Giri Carrock. Patient galore gun argo. Hey!
Anthony or Falter Quick on Chan is new fashion. Tráthnóna Cohíag Náisiún Nurtá Gach HOileánaigh. So tell the fish bring low de Mhuire. Mill win a Dini Giri Craobh. Fashion go Lorca Nargo. Tuairgí Búlabos Aháin Eile an Hex. Má sibh a chuir a bhí sin úntach. Má sibh. So sin iad an grúpa dúrnach ó Coláiste Coslifa agus is iad son an grúpa dúrnach don lá. So chuir a thomaí chun sus beag a ghlacha le haig na multóirí atá cinna Amhránaíochta le déanamh a gcuibh gnáirí libh tá anna bhrónarm agus níl éidirm. A chuir a thomaí chun brise ghlacha ar feadh beidir Céco fadas a ghlacha sé dómh níl mí chun ceist churtha ligamí dómh an cinné dhéanamh agus be mí de ras an íag. So tógaí sus agus be mí de ras go luath. Is nur tá dagan choscapathe le mún gidie. Carte dúirt an táliúling ó thugáin bara. Glacbog an saoile, glacig an sailbog leat hain a chara. So cap the huivnas ag the ski. Cap the huivnas ma hantu de hedum tani. Cap the huivnas biishtig lat fein. Cap the huivnas ma han sail a lead deal near the hell fein.
tromlach na smuinte bhí mi dhírithe mar ra mar fáiste mar bhuchail ó fiú imach legan denna gló de bhí sin gan cígaran a bit ón stró ach dos ma sus ag fólan go thucrocht le los mar go rush sé I gceist go bilcach rud é sus I mo hiú is gan é teab beg an bilga mense sásta fa a bhád is an síl Mit tú fada a róhin de túirtan mar sin canna héad na buin fá súpa san saoil Fóilear do chrí, fóilear do há Baine míad fada sa níthe se go fóil Ceap ma buibhnas Lig mushki Is kappa mishe de huivnes de Ovaidin ge hi a chrí Cap de huivnes Li sheer fingring Cap de huivnes As fadagas lehed Denna mitin Baggies are a talu. Can the baggies are a talu. Can the baggies are a talu. Can the baggies are a talu. A ration you exocru na baggies are an talu. Basic landless knees go with a reach lenny capacity the balu. You're an guhan lemon askana. Here a gun a mara jersey lum. Now be burha tashi fish factor gum makara. Couple of package are an balak M16 thing. Nah her never coke or an kaijan a sergeant a walk to Rio River. Chirac das Bolivia. Gabualia Canila Coraveco Glankiana. Le pitch ban realta. Or the hit a rach harnug is Chiron fucking next day drugs I han at your and doing. A gobber leg fuck is ni stopping and guhan. Murta realty TG Cahar flat outer and sneeshwan. Fiha Cahar Gach lad and Chackton. Hi, Cahawul to Malaba Ketamine. Shot is stuff at us in the methamphetamine. Mullum with J, Ogaze, Bug Jasmine. You're a couple of me, Taga and scene. It's the kneecap, Hannah Fan or couple of cat meal screen. Ensign offering. Tana baggies are on talu. No egg file prescription. Tana baggies are on talu. Lemon here, Sneeshwan, Blues, August Molly. Gach Gilligan, a stroke of Sainsbury's trolley. Ensign offering. Tana baggies are on talu. No egg file prescription. Tana baggies are on talu. Lemon here, Sneeshwan, Blues, August Molly. Gach Gilligan, a stroke of Sainsbury's trolley. Akanish. Hatton Bart Shaw Creekney ha J Kilo Walla Egg Chak to Bolivia Smuggled Chet Tráthnóna Wad Bug Farriga Ni Yaki Tooth Fwack Ag Budgel Bug Nivea It's name is Burha Fui and fucking Garda Mer Ikan Wage Gakyun Hira Gana Mara So it's Jack's a phone booth Is the Gleck Egg Fanacht Yes Hector Get your while out of Canacht Erin Valak more Fadacht How much bug not gun can't fat A mayo posta gum to misha a mun As being sneesher fadig jacked in this Gun tamaline or deuce wrench munchies A good you own apple green Sroonland sneeshwan Bullaglan Milshan Cussilis na fishan A vacus a nurk Couple of mad cunts a makic smuggle als a nurk Tana gardi eka So na uskult de veil Na be kur chorig jacked On Connemara cartel Wat in jouw soef nog MD Fuadar Renach last As na rotation at all yeah, toss every sundown and chin a mac ruin. Take a nap, no good, the crack blush in a gun. Buckle at the walk bone, touch a shop, we must mark sauce. For the women, law, soccer way, sure. You ain't no mark play, la lichen, a grillach on the lads, kneecap, bass, her veil fetish there. Fucking kneecaps. Ensign offering. Tana baggies are on talu. No egg file prescription. Tana baggies are on talu. Lemon here, Sneeshwan, Blues, August Molly. Gach Gilligan, a stroke of Sainsbury's trolley. Ensign offering. Tana baggies are on talu. No egg file prescription. Tana baggies are on talu. Lemon here, Sneeshwan, Blues, August Molly. Gach Gilligan, a stroke of Sainsbury's trolley. Hackle to a nish, how much a gold or a water? My hoot a wackus aber highlight a water. Nish kid stop Bella HQ, TG Cahar Murta Schnack Big Out. There's no me can't sure and I'm sure. Stop a wine, I'll
Halla sulla Jay much a walla. Couple kilo sneezed on the lads he said dollar. Fud na hatchet, Gach Illawalla, or Connemara, go fucking Guatemala. Ensign Afrin, Tana baggies are on Talu. No wake file prescription, Tana baggies are on Talu. Lemon here sneeze one, blues August Molly. Gach Gilligan a stroke a Sainsbury's trolley. Ensign Afrin, Tana baggies are on Talu. No wake file prescription, Tana baggies are on Talu. Lemon here sneeze one, blues August Molly. Gach Gilligan a stroke a Sainsbury's trolley. And the baggies are a Talu. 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 Stanna verna Baile fado Tim sé Baile o Tim sé ai Ní éitoch má folklach ar na rodi a rinne sé
agus áta goim ní sóir gan Darda me ma scíán is desil me I wad again Éilín na smuinte nach leis an guiche Más gar an lírinne Stás ag an down go as tín ruda ag an nu Sta mo híl séir hinne gan Tom Ray Éilín am agus comal am fi cedi an siad ag dere an lei Tá mo híl sa chó castach Tá mo chluise lasa Chuit sin mo rasa ní éitoch mar richiod wait Oh no Oh ma tá ménar go do Bei ma an éad lad Ag brenn wed an síl alla cuineach tá siar Ní éitrinne a bhín na rudí sin a rinne síta is ag an dáháin a fiú a bheith éadmhar le rud chuleoch rud choálainn ag brenn amach an áraige íon ag cuineach dal na rudí a dhéanamh muid na cuimhní síl a hasting bhaim mar rion leat gan cí gan cola gan stop a chur leis Smuinte nach leis an guiche Más gar an lírinne Stás ag an down go as tín ruda ag an nu Sín lusa gan mistis ní meisi gan tú so Tom Ray Éilín am agus comal am fi cedi an siad ag dere an lei Tá ma híl sa chó castach Tá mo chluise lasa Chuit sin mo rasa ní éitoch mar richiod wait Oh no Oh ma tá ménar go do Bei ma an éad lad Ston down mór lehan seo an anna bheith an na rudí a Í méniad hadan ar waimméid na blana dás Is a fúrbás Rana fan amach faoi go nach ná Ton down mór lehan seo anna bheith an na rudí a Í méniad hadan ar waimméid na blana dás Is a fúrbás Rana fan amach faoi go nach ná Tom Ray Éilín am agus comal am fi cedi an siad ag dere an lei Tá ma híl sa chó castach Tá mo chluise lasa Chuit sin mo rasa ní éitoch mar richiod wait Oh no Oh ma tá ménar go do Bei ma an mar Tom Ray Éilín am agus comal am fi cedi an siad ag dere an lei Tá ma híl sa chó castach Tá mo chluise lasa Begin a Comórtais go gúnta an chlár Begin a Comórtais go gúnta an chlár Begin a Comórtais go gúnta an chlár Ke bhat an mé ní bheith mé ann A bhthairí na ligigh tú gan énig mé A bhthairí na ligigh tú gan énig mé A bhthairí na ligigh tú gan énig mé A bhfuirí nó
to a dead, no hand dead force. Nu beg to three dog, beg two more. A warring on leggy to conenig me. A warring on leggy to conenig me. A warring on leggy to conenig me. A woody no, no haley gay. Gracie, you broke. Barlam fin, mo Gracie, you broke. Now if a good got him, we lost see or a warring on leggy to conenig me. A warring on leggy to conenig me. A warring on leggy to conenig me. A worry no, no heavy gay. Okay, Corda, Tomid Rig, done Thora Tráthnóna. So just here me na Multóirí teach suas an Stáidse in Sóisear. Agus Comórtais sin gléigh me príomhhaimneach Gaeling Raymond Ó Ciarán tacht chuig Stáidse chomá. Agus feig torthaí Tráthnóna agus an brunna a gcuigeann sin. Cathy go like an clone fire and size car. You should see actually in our shop. And then you should see Scléip dinner or done tail big kind. Finisher. That's fine, no problem. And then chuck a big nose, have a switch Scléip. So it's on even for not the chin, right? Yeah, it's good. Probably good. The kind of job that you get to these. That's all right. So that's it. See, come on. We'll move for pressure. Okay, Corda, Tomid Rig the show. Tomid Rig the show. Tá Multóir bháin cúlach go chuig atá chud fracht an sinna go mór. So chuirigí fáilte arís chuig cahar óna cúigar Multóir a bhí going Tráthnóna chum mála príomhhaimneach Gaeling Raymond Ó Ciarán. So búla bus mór dóibh. Dúis riamh gnéimiid an brunna na dúisna Tráthnóna tasíonn gléacha chur príomhhaimneach Gaeling Raymond Ó Ciarán chun cúpla focail a bheith a ggéilibh. Gur céad maigad a hamáis agus a lehéid de Hallan bhí sé aspáir bhí funniú dócraidse in san Halla seo iniu agus hístaia fásta. Ba bhhailm Harcion Gaelin armuachas a ggóil leis na muoine thóirí Forras na Gaeilge agus grúpi atá tagci cin le takeíoch sa bhreis a thabhairt doin nós mar hampla agus cinnia atá ag céadú leis an Comórtais fásta armuachas leis na main sean an seo atá ag glacu grian grafana Pobalscoil nóia agus buachas fásta leis an lucht fuama agus lucht soltí Joe agus Emma job den Sky janta bhhailm armuachas a chur aniuil de Iran Gaelin a rin ócaidlan céad Sky de chríú Scléip an seo iniu. Ar nóia na Multóirí an seo an ardan agus níomh hís an sin bhí job jackar le Janú agus an ach tá cinse gnearna siad an obair dhíon sin gomaí agus clíimiid na tarthaí rih a bhad. Sibse a hanig an seo pobl Gaelin agus na múnsóirí, na tiismóirí agus na Gaelta agus Harcion Dinnearbí. Ba bhhailinn armuachas a chur iniuil don na humíthóirí go léir a bhí ar an ardan seo agus ar an ardan hís staia gur a céad maithagah.
Anish, on tam don am na kenuna a hamaish. Gurmagad an sin Raymond, so tá snóid in ish. Cnicsibh an sin go raibh crenú anigíon an sin ag do máltóirí madar leis na torthaí don Comórtais Tráthnóna. So, irime I del ní corín tacht chuig an mic dúis chun fógart a ghéanamh Grúpa Amhránaíochta sa stíl pop rock rap le féintionlacan Sóisear le Halla. So bhí seo an dachar agus níor aontamid na cinithe fad a chonig muid fad le chéile. Round about mic me ceart. Sorry. Ach, ja, deire daideling cinenne a dhéine le chéile. Tá fás as chimse tacaí an Comórtais seo tharnam líonta ach go háirithe an Comórtais go na bannaí ceol chud go na bannaí ceol bhí an ardan an seo inne curach muid aon ardan iad agus tá neart deisinaí a mohan sin so conigí leis a geol agus conigí leis an geol in Gaeilge. Bhí an céad Comórtais seo déiteach muid a thuirt go aon ceann go na bannaí agus bhí siad an éagsúil an na chéile ach deire bhí muid a cuairtú na bannaí a bhí grá ansnásta agus grá cinál cuma banna ceol orthú agus ní díadach cinál grúpa ceoltrí a bhí hééis tíocht le chéile. Mar sin bhfuil si tíocht suas ar an ordan díireach? Okay, so in san dar na háit tá Fuadar a Scoil there. Máisib, bhí léirú den Scoil den tá agaí na moves fad a gáil agus bias sin eáil. A chugmuid an céad áit go grúpa cinál chuirg damsa muid fad agus gur armón den céad sco acab agus sin iad na hOileánaigh a Gael-Choláiste Chill Dara. Máisib. Go húntaach gur raibh míle maithagat an sin I del. Anis leanamíad a raigh go dtí an Comórtais Sinsear agus tá cían chun leabhartling fé sin. Gurmagad agus gurmagad bhí sibh docreid so dosach bóir a bulabás de gach banna ceola bhí ar stáit le bhrdul. Is cuiinlumm fadó hin agus mé ar Scoil bhí mé a manna ceol mé hain agus bhí mar uafásach. Ach bhí sibh se docreid aniu. Na bannaí ceol sa ranóg seo, tá gach le rud a gcuibh, tá stíl a gcuibh, tá meon ceart a gcuibh, tá bhanán seint, an casa, tá ésa gom go maiid I del I dangmhálaigh leireg bannaí ceol le haid féil na gealaí. So bé, mar bhí sé docreid bhí sé mar honor agus priviléid a bheith breanúir aniuh ar an státe. So cogordic is live é sin rát a níor sé éasca cinenne dhéanamh. Déiteach banna ceol ar bith an céad áit a bhaintach sa ranóg seo. Bhí neartí spóireacht ach deire sean na torthaí. So sa dara áit as Coláiste Coslifa an hex. Agus sa céad áit sa ranóg seo na Donnies. Gurmagad an sin cían, so just rih gan enemy tá gá dúis eile le bhronna I gceann cúpla nómad agus beimid ag éisteacht an sin ó páraigh Jack agus ó Eve madar le sin. But just bhrálam na dúis na sin a bhronna céadúir. Mar a bhí ráte aigeanta sach, tá mid a bartnéireachta le cinenne agus le tech space madar leis roiintas na grúpaí a bhuain na Comórtaisí seo a hafad. So beag an grúpa Sinsear sin, an grúpa na Donnies, be siad san á hafad agus beag fí seán déanta den píosa ceol sin chomá ag a tech space, chomá le níad a hairt go dtí banna ceol a bheith ar siúil ó ceol chum a bheith ar siúil in mí an bharta chomá. So éon bútóir gheobh be siad a seint ag an ceol chum sin ach beag tafadaí fuama agus fí seán déanta ar trí
Mhuire in Ghaoth, Bútóirí Sinsear na Bannaí Ceoil, agus chomáile sin na Bútóirí gradam Scléip, agus gradam nó. So denna míid an bronna sin inis. So Dara áit na grúpaí Sóisear, gléigh me inis Fuadar taxúas agus fordúisna áil. Agus chomáile sin iarime Adéal agus cían seasamh seacht an Greengraf seo chomáile bhar dul. Mátá sé bhar réit lei sin. Okay. No. Go fóil, okay. It's all right. Just turn him off. Yeah, okay. Ilar. Okay. Second one. Sin gohúntaach, fair play. A tá stúm just gomach ceann le Adéal agus cían ann chomá. Yeah, denna míid an ceann den Scoil céad óir, yeah. Okay. Sheer beginning, sheer. Okay, agus an murta goibh sé just ar an dá héamh, yeah, go bheith sé going. Sa stúm go Greengraf leis. Sin gohúntaach? Now. An a bha búla bus mór an sin do Fuadar ó Scoil Mhuire Béal Átha Ghaotharaidh. Agus na Bútóirí don Ránóg seo an Ránóg Sóisear na hOileánaigh ó Gael-Choláiste Chill Dara má hagann sibh suas. Búla bus mór dóibh. Gohúntaach? Okay. Yes, the Multor. Yeah, Martin. Okay. Yeah, Okay, once. The ship is stick that's the Sinsear again. All right. Ship's in a Sinsear. Okay. Ruma, a tarma, just last pushkin. Okay. Smile, take her and say. Okay, búla bus mór an sin arís do Bútóirí na Bannaí Ceoil Sóisear na hOileánaigh. An is raibh míad a raigh go dtí an Dara áit sna grúpaí Sinsear agus an Hex ó Coláiste Coislifa.
Fourth way. Did you get it? Okay, agus Bútóirí na Mhuire ceol. Grúpa Amhránaíochta Chill Dara rap le féintionlacan Sinsear de Scléip fiche trí na Daingean ó Coláiste Pobalscoil. Bula bus mór ríis an sin das na Daingean. Okay, cháda tá gá dúis úntacht táchta fága a gcuigean isis. So, an gá dúis móra. Tá muid a tasnú le gradam nós, so bíon an curann seo Brunta an árán nua cuma is fearr atá cloiste ag an mholtóirí in Ghaoth idir an Halla seo agus an Halla híostaire. So tá mé géirí Béal labhartling fé bútóir gradam nós le dal. Gurmíle. Well, tá bhí just an chaidean an ard mar dúirt na mholtóirí a lig ach an ceol nua cumtha chualamid le ganiu bhí sé just do creite sé Jackar foistiús ar an stáitse le wadanna chumtú tú hain so má sibh bígí brodul ach ag jeadú an le bhí ach daine bhain bhí ach nó sa bhór bhain again so tá an gradam nós ag dul gotí Evelyn Níomhhartín ó Gael-Choláiste Mhuire. Sin gohúdach ar fad agus farír tá Coláiste Mhuire AG I mithe so beag ar in Greengraph agus brunna I dhéanamh á méid an teile le sin nó sa seachtain nó an caicísa tá roing déanam iad sin. So sin ar aus ar fad anis agus mar a dúirt mé sin ó thaobh cinine de beag físeán déanta ag an bísa sin ó Eileen físeán tafada agus beag tafad fuam an comá. So dúis mór an lé. Tá stíú anis Gléach a dhéanamh páraigh Jack chun labhartling féin píosa is fearr den lá ar fad agus bronnamid gradam Scléip orthú siúd. Yeah, hello. Tá sé ráitean couple about an is faoin caid an neo agus yeah, not iad a bhí sé thcían agus bhí muid country bhí na moltarí bhí muid moltareacht na raibh bouty freisin agus bhí muid country couple daoine éagsúla agus bhí muid sé country ban na bháin dúirt me tá ban na bháin seach go méidir thcían agus nar thustar casa le bailach trí an nóran brenna cían sá amsa dúirte bhfuil sé seo sa Scoil like bhfuil sé díobhann ban seo chumá so ach bhí go leor díospóirt an agan anyways ach san búteoir len gradam Scléip ná na Daingean ríis. So má hagan na Daingean suas a ríist an jómid an gradam Scléip a bhronna orthú. So búla bhas mór a ríist fiidir ceappa béidir go raibh deire leis an méid dúisna a bhí buairte chutha Ghaoth, but seo an dúis dearnach brunta a ríis na Daingean ó Coláiste Pobalscoil. So búla bhas mór dóibh. Dwayne's on top. Dwayne's on top. Oh, I did. Yeah, so it's basically
Gohúntaach. Tá sin arás fad. Búlabás mór, dus the Donnies are reached. Okay, Garda Tommy, nach mór tagad gotí Dara an lé. Bhálum, máfuíochas a gháil don iarrainn fad in Gaoilíní Cowraigh ach go háirithe le do marad ní nachtain le seo. But bhí fearrataí úntaach go gaoth in Barra Sucru in Ghaoth, tá sé an tacht tar naisianis chun sláán a ráibh tá míad fíormhuíocht a gachainge. Barra is leatsa an stáidse. A chuirda gur míle maith go bhléir ó bhfuil cead goin búla bus amháin eile le haid na Multóirí, Fern Gaelin agus Sibse Galéir. Níl an seo ach an tús má han si fós sa bhean Scoil is féidir leh chuirteach go rís an blion scún agus déon cintéis sin dhéanamh mar há lán deisna eile atá fecha go bhanmh. Bíoh tros sábháilta arás go dtí cabbé áit bhas agus feicimid an blion secún sibh. Slán a chuirda. Lads, we're Margaret. We're Margaret.